Mairoro dii, tenirori dii enkiguena etejo apa merriaa enetii enkiguena. Enetoni airo nitatuai irmatatisoni. Kake teneeku taa kila tung'ani etii oratibani enye na hai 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 ninye nayauta ntokitin kumok pemekure eielewekata atua nkang'itie. Meeta tipat ilarrabali losiayiok oonkaputak enye. Meeta tipat ilarrabali lorpayiani onkituak enye kisa irrikita noong'otonye. Meeta tipat ilomon oonap irpayiani ing'ua noong'otonye neyaki enkitok enye kama nejia natiu nelotu aarie. Lemaasai, mateshet enkaji e maa naata enkanyit, mateshet enkaji e maa naning'iho. Maayeyio mateshet enkaji e maa naning'iho o enaata orkuak. Nawapenda, asanteni kwa kufuatilia channel yetu ya Maasai Nation YouTube. Muwe na siku njema.